Pourtant, si quelques jours de ces sombres abîmes, où nous roulons aveuglément, de ce chaos immense où les âmes sublimes apparaissent si rarement, tout d'un coup, par hasard, il en surgissait une, au large front, aux bras charnus, une âme toute en fer, sans peur à la tribune, sans peur devant un glaive nu. Si cette âme splendide, étonnant le vulgaire, et le frappant de son éclat, montait, avec l'appui de la main populaire, s'asseoir au timon de l'État. Alors je lui crierais de ma voix de poète et de mon cœur de citoyen, « Homme placé si haut, ne baisse pas la tête. Marche, marche et n'écoute rien. Laisse le peuple en bas applaudir à ton rôle et se repaître en ton nom. Laisse-le te promettre un jour même l'épaule pour te porter au Panthéon. Marche, et ne pense pas à son temple de pierre. Souviens-toi que, changeant de goût, sa main du Panthéon peut chasser ta poussière et la balayer dans l'égout. Marche pour la patrie sans qu'il nous en coûte. Marche en ta force et le front haut. Et du ton pied heurté à la fin de ta route, le seuil sanglant d'un échafaud. Du ta tête royale aux nouvelles victimes, tombées au bruit d'un vil tambour. Du peuple, quel qu'il soit, ne cherche que l'estime, ne redoute que son amour.